Nekemina negetindi kiaganyereire guchwa kwerekana lisukuri ya rero asigiti kya Gusii Stadium gache timu ya Shabana na wege timu ya Gor Mahia. Tutirbechi timu ichibire nigo baika mapema lisukuri ya rero asigiti kya Gusii Stadium na gotwera koganya egosori yuchinse isano na isatu cha bono mugaso. Nonyana bogo chakra chinsa isana na ibire nigo abo chotribe timu ya Gor Mahia bachaka chiburaburu asibachaka korda amagena anaboigo ebikoro togo cha saba chotribe timu ya Shabana. Ikenigo Kenya kabage kwera abange konyora chinkoma ase yo makagire gusiri bugima bwaya kira bandi bagenzi kurwandira magima bastingtari a oime mujo bosongo. Nina bobole ndi botini nigo bwanya akabo kobe kwa sabu nyimba asegeti ekyo asegosori ya gosori wa Magaga ya timu ya Gor Mahia konyonsi gori yabo chitake 53 nigo boigo chiburaburu chacha kawa chikwenekwa na wachoterebe timu ya Shabana asekire bagote nigo egori yo eyanya kubuge konyonsi wa asuwa meria nige gosori yo yatena sigi kasi tanya kubuge kwikaso mwerio kurende nigawanya nyimbo batero wakuruta chitia kasi gocha saye abati oterebe timu ya Shabana irio kokanya nabuge kubeka omarembe memo chobosongo Grupoteria Oyominto TV kure kaunti ya Kisii Ritria na Pethuel Machin.